Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 36 pan 43 ciang. Tua khit ciangin mihonpite lak panin amah paikhia a, inn sungah a lut hi. Nungzuite ama kiangah hong pai uh a, lo sunga tahumte tawh gentehna thute kote hong hilh cian in a ci uh hi. Amah in, khaici hoih a vawhpa pen mihing Tapa ahi hi. Lo sung pen leitung hi a, khaici hoih pen vantung gam tate ahi uh hi. Tahumte pen dawi gilopa tate ahi uh hi. Tahum tang a vawh galpa pen dawimangpa ahi hi. Buh at hun in leitung vei nading hun ahi hi. Buh atte in vantung mite ahi uh hi. Tahumte kaikhawmin mei-ah a kikhultum mah bangin leitung a vei ciangin zong tua mah bangin kihi ding hi. Mihing Tapa in ama vantung mite hong sawl ding a, amaute in mawhna a piangsak thei na khempeuh le siatna a bawlte khempeuh ama gam sung panin lakhia-in meiphualpi sungah khul ding uh a, tua lai-ah kahna le hagawina a om ding hi. Tua hun ciangin midikte in amaute Pa uh gamah ni bangin a tang ding uh hi. Zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.